Thutha wa onjoria a thoko ya Marigiti kaunti-ini ya Embu kuonania marakara mao na gutafania mirurungano ni undu wa thoko yao kuhia, riu thirikari ni iguite ikaya riao na gwikinyia guku kwaraniria nao. Minista wa thirikari cia matuura Eugene Wamalwa ekinyitie guku na kigina gia ciringi milioni 10, o mwonjoria akiheo ciringi 50,000. Na kutoka kwa serikali kuu tunaleta milioni 10 kusaidia wanabiashara walioathirika. Kila mwanabiashara apewe yake, aanzishe biashara yake, soko ikijenga. Gavana wa Embu mutino akirira onjoria aya ciringi milioni 18 cia gucokereria thoko yao. Hatutatumia pesa yote na Marigiti, lakini ile nyingi itatumika hapo, kwa sababu mimi nimeamua lazima tujenge nyumba ya ghorofa. Athara na thire burita ngiri magana mairi stoko yakwa ni mutheri na gutara mandamu tondu na mama ni mwirite wira waku Marigiti we mbandu ucio na na stoko nene tondu yakera rinjagira ngiri magana mana kuka nini koneka nikega ikinyo to coke thokori tugetagira maundu mana mangioneka menge gwi thirikari neka atongoria kana kwi abathiri aria kana kwi anu wasaindisi we mama nga gututethia na no atwende uguo twerwa ni atongoria twati building ina ni gutumwa nigerwe nevenya nigetha atongoria aria akwandu aruti wa wira aria maraivaria mabate gukora magicoka bona ethenya tondu mundu bari amenyerete kurutira wira athamithitwe customer ciake ciamba kuthama agacoka kugwata customer icio ingi. Onjoria mararakagwo makiria ni undu wa maabitha a kuhoria mwaki a kaunti kwigucia gwikinya kuhoria mwaki uria urahorire kiroko kia wakana. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.